Shalbrijini Jobani Ulo Paithago United States by Iran ni Joba Mathagai Tongkachangni Bukak Yapriseka Hati Barni di Joba Mathakmawo Hayung Rukni Kolawo Ketal Klaye Tongkachangni Boyar Ship Saka Haipano Tong Halokni Thinak Bahai Ungno Shukmung Kawo Tongino Tongko Kolokma Briji Shalni Tungplalai Bate Joproplaimani Ulo Paithago Kaksangni Kok Tubuka Hayung Ruk Kolawo United States by Iran hati barnei ni bagai joba mathaknani goshika US President Donald Trump saka Pakistani Montri Bokrok Shehbazan Sharif te Pakistani Shankragrokni ojani koibung baise ona kokmani goshimo obnoti dal bidal no wanshuk jaka jobani saka tonghalok belai no kutung tongmani Strait of Hormuz no tuyui o lamtui no hayungruk thokte gesrok tubujagai tongo hinke rungtor thanglai suklai thani mungsasuk tera koro ongkhe karagya prisejaknai te nangkukpani infrastructure ro choprobjagai mano hinai Irano krakhlai khore mugri khatram The New York Times kok tmablayo hinke suikha Pakistani diai mate China ni paithak bakhakni kok ni bagishe o kok khajago hidai Pakistano poila hati barni ni bagai joba mathakna shayei aboni ulo Iran goshiwo kok khamani rugai Hormuz Strait tei thok gas khobai hayungruk baniya rungtor ni bisingtei khlaimana ni bagai Irani force manai kolnai te babaisa Iran United States ni thani kaichi sanmung ti shakha obroti thinango teibo koklam angnai hini shakha President Trump haibano Irani Supreme National Security Council rok shakha borokni samungrok United States yaja khate okok khamani borokni Klaiman mung hinai wansukha bebak bukhaktino o joba mathakma kisisale khakchangma tubui manani hinai wansuk jakha haifano busuk joratei bo siring tonglai no obonotei bo ma wansuk laikha Bureau Report News Now